Daytoy ti Ilocano Drama Podcast. Pagdingdengan ti uneg ti puso, ken kultura tayo. Ag-subscribe kayo, ipalawagyo kadagiti gagayemyo, ken agyaman kami unay iti panagserbi kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo italawas na pauruan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaturturog akong Leia. Ngamtsak makaturog. Di ka mat ngamin makataltal na. Balikid ka, balikid. Meli. Oh, apay abimangon ka matan. Apay, ada ka din nasakit kan ka? Awan, mariribo ka na. Diyak ka muna anya ti aramida. Anya ka di ti parikot mo. Anya ka di ti pakaburiburam nga ibagbagam. Diyak ka mo ti aramida. Gapot na masikong ka. Anya? Kat, anya ti ko na tinobyom. Day tangarot ti parikot ko. Gapot na saan akayat ni Kent atakderan ti sikong ko. Hay, anya ti inararamid mo, Leia. Kung naktumat ngamin, adi ka makisinsin-narak itinobyom. Kasta unay ti babawi kita. Ngamawanan ti maramida. Gapot na nalpasan ti amin. Anya ti planong itaken. Leia, agpada nga agad adal. Iso asa na mabalin nga ikalaysa ka. Anya? Wan Leia, talaga asa na mabalin nga ikalaysa ka. Ang mga nuagungat dagiti dadakkel ko. Awanan ko'y tibain. Kalpasan ti amin. Kasta lang ti bagam. Leia, Diyak lang pagalo pa kasta ka, Kent. pasensya kan Leia. Awanan ko'y tibain. Pumanaw ka na. Kat saan ka nagpakpakita kanyak. Gaputawan matla ti sir-serbim. Kasla saan anagaw awid jay anak mo, Luleng. Saan nga rod, Mare? Ururayot ngam. Ang mga numakumi-kumi ti pagadalan da. Ay na, ang mga no nakitaray maten itinobyo na, maray. Anya? Apay, di mo ka di mo. Adanobyo ti anak mo. Kat kasla masikog ka na. Anya? Wad, maray. Iso ano siyak ti sika. Ay, yawid kon di anak ko. Ha? Ay, pasensya ka na, maray. Ay, nagistorya ak maten. No nagkamali ak iti naibaga. Ay, pasensya ka kuman Ang amnupod na, ay, aklo na maun maray. Han? Nanang? Adda kayo? Wan anak ko. Gaputa di ka matan mauray nga agawid. Nanang? Apay nga agsagit ka, anak ko. Pakawanin da ko. Apay nga agkid-kid daw kay ti pamakawan. No kasta, pudno dagiti na idanon kanyak. Wala nang, kat pakawanin da ko. Apay anak ramid mo ti kastoy anak ko. Apay adik adimgag ka dagiti pamagbaga. Pakawanin da ko mananan. Imbabain kayo. Isa panawan daklatan dito. Makaamu ako ni tibiyag ko. Saan anak? Alaam dagiti arwatam. Kat agawid ta, itamot laeng. Tatang. Apay anagawit ka pa'y laeng, Leia. Awanan ti lugar mo dito'y abalay. Pakawanan da ko ma. Amo kadakal tinagbasolak, tatang. Kat nakasagana ka mga klon iti anyaman na pano sa'yo kanya. Inaramid kumat amin a pagreb nga kas amam. Ngaman niya tinaramid mo. Agmay-may sa kalangaruden nga anak may. Kastoy pailaan ti inaramid mo. Ay na di mo pinampanunod dagiti sakripisyo mikan ka. Imbabain na kami iti kastaunay, Leia. Isung ay tamat laeng. Alaam amin akawas mo kat pumanaw kan. Kat di mo gamden ti agsublipay.
Mano na tawan tinapalabas, ipod ko na maabinaybayan na kayo ti ama ti anak mo. Mabalin mo't siguro, napatgam tikit daw ko. Sigurado ka kadi iti bagbagam, amor. Walaya, patyan ako ma. Kas makita mat, addan anak ko. Kaya't nakadilat na. Nakasagaan ak ang mga awat iti napalabas mo. Ngamin, para kanyak, saan ang napatag tinapalabas ni may sa atao nung may papan ka na yan? Agyaman ak no kasta, amor. Sige, aklunak ti panagayat mo. Agyaman ako na ilaya. Kat man ti kunam. Agdan natan. Kat ipatag ko kaspudno nga anak ko ti anak mo. Sige, ngam panunutak kumapay anaimbag day taabanan. Ay, naimbag ka pa'y balasang ko. Inlupas mo ti panagadal mo. Idinto ta ni Leia. Sabali matinin intunar na. Wan tata, gaputa kayat ko ang makalungaw kami matitirigat. Barin siyak ti makatulong iti pamilya. Ay, no kasta kumamot ti kapanunutan ni Leia gayem mo. Nasayaat kuma. Ang manyangay. Ay, isaw tilugi ita. Anyangay nga rod tata, nagkamalimat ti gayem ko. Isumat siguro ti gasat na Tao, ti mga ramid itigasat na balasang ko. Kahit aday ti may sa tao, nuan niya ti pilyan na agasat na. Ha? Katuan mat balasang ko. Kas kumakada kayo iti gayam mo. Sika, nasaya at ti pinilim agasat mo. Idinto ta ti gayam mo. Ay na, jak mo asawan. Awanan ti maramidan tayo tata. Ngam no kailiw yun ni Leia, amok ti pagnanaudan na. Ay, bay amon day jay balasang ko. Tapno marik na ti bunga ti inaramid na. Saan ka kadi arumor ita, amor? Saan pa Awan mo tamo ka papanak. Anya, Apay, anda ka di parikot. awan mat kadi. Ngam basit ngaminan ti bagas ta. Kan awanan ti sidaan ta. Ang mga nuad dapay mabalin mo apaki ekstraan. Anda pa'y mat may luto, ging gano bigat. Mapanag to agrimedyo yung bigat. Nagrigat matan ti kastoy. O sige, bantayam laangan ni baby. Siyak ti rumwar. Mapanak agkita no anya ti mabalin ko apakitang danan. Saanen? Umyan tapay mat iti dagusta. Anya? Ay, sayang ti aldaw, amor. Sayang no awan ti birok ita. Kastoy lang arudan ti panagbiag ta. Basta. Rumwarak to yung bigat. Una yan. Kasanungatan no kastoy akanayon ni amor. Amangan no agbisin kami. Itala ang anak sarak tamanan Leia. Kumusta kan? Kastoy, marigatan amang isaksakad iti anak ko. Anya? Apay, di nakakaditulungan ni Amor? Kinapod nun, agbababawi ak anakidan na kenkwan. Anya? Ngam apay? Sadot matgayam. Masapul abaga ak amapan manggad. Ngam no awan ti bagak. Awan ti kunan na amapan agbirok iti pakipurdiyaan na. Unay mo't ti kasta? Saan laanam na minsan a pinapanaw ko? Ngam di namot kayat. Naimbag ko man no nagagat nga agaw awir. Ngam saan mo? Ay, kunaklakit din no sinong batam kat adda katulungan. Saan matgayam? Tanay na yun laang aparikot mo. Dayta nga rod. Isong agbababawi ak iti inararamid ko. No kumata nagadalak ka na imbag. No kumata jak nagdesisyon ad agos. Saan ko makastoy tinagbanaga? Isong abasol ko matlaang. Ala, saan mo napabasulan ti bagim Leia? Talaga ang kasta. Adda nga adda pagbiddutan. Atoy. Alaan pa'y da ito Isupay nga aramatan yo iti anak mo. Ay na, agyaman ang unay, Meli. Pasaray marabyan ka nga agawid, amor. Apay. Anay ko. Apay atinong panan. Tiyak maguston di saludsod mo. Ibaon na amapan manggad. Ngamita, question na ram, apay akanayo na kamarabyan. Apay, anta ka di parikot? Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa masansan mata na maladaw ka sumangpet. Di mo pakibiyangan na gitar aramidag, ha?
Laglagi pa, masaan ta pa yan nagkasara. Apay kasta ka matan, amor. Nagkari kang agpin na tagta. Ngamsaan mat gayam. Nabanugak, kayat ko ti maturog. Apayan luleng. Mano atawan ng tinaglabas. Ngam saan matan anagaw awid ni Leia. Apay, talaga ka di alinaksid mo nga anak. Talaga chismosa ka niya, Lorna. Awan ti imbagbagak, alinaksid ko, di anak ko. Kay, apay nga raw asaan matan anak subsuble. Makumikom, iti trabaho na. Anya, ada trabaho na. Wan, dahi ti makagapaw, no apay adi mo makita nga agawid dito'y lugar tayo. Iso adi ka kumaagsasao, iti no anya laditan. Anya, Kan maysa, dahi tama nagtrabaho ti into na Lorna. Saan aday tamang sipsipot iti biyag ti padam at tao, tingkar aramidan. Kumusta nga tan ni Leia, lakay? Ay na, baybay amon day di atao. Kabalan na nga isakan ti panagbiag day ti anak na. Pangaasim mo't kumaalakay. Pakawanan mo ni Leia nga anak ta. Tamang ano saan anatalgan ti kasasaad da iti apo ko ta. Ay, awan ti anak ko, lulay. Agpanunot ka kumamot man daw. Pinagbalin na kan adakas tinalabas unay apong tutmaw. Pakawanam ka din ti anak ta. Ay, Dahito'y tilaglagi pa man daw. Uray si ka mismo at damat pagbindotam. Isasapay ko ma, tamaawatam ni Leia no nagbindot man iti kalabas. Gaputa amin abindot, adulat na ti pamayan, tapno ilintag, dayta nakabasulan. Apay asangit ti anak ko, amor. Adakan, Wan, katapay kastoy tinadanunak. Inan anong ti anak ko? pinagida ko na. Saan mo na sumarding agsang sangit? Makapasuron na itang ubing. Unay kamatan. Ala, gusto nan anak ko. Umaikan, adda akon. Buisit na itang ubing. Sikat ti buisit! Awanan kay ti bain. Napanak ng gadap no adda kanan tayo. Ita, kastoy ti aramidam iti anak ko. Di ka mapagtalkan alalaki. Kumano kan! Saan ka ngayon kabalay? Tapno pagbalinan nak aparaw awir iti saan ko aputot. Kasta ti bagam ita. Nangipanam kadagiti karim nga iwan anak. Nga ipatagnak agraman ti anak ko. Pulos nga awan tinumpal mo kadagita ang karim. Gaputa pinagbalinak anak kakaasi iti sidong mo. Wen, gapot ay pagarup ko no nalakalaan. Ngam saan matgayam? Padagsin kayo nga ginakanyak. Pagsardengem man ay tanga ubing ha? Tano siyak ti magbuisit. Amang ano niya pa charamidag. Awanan kay tibain. Ayup ka, amor! Ayup ka! Ayop gayam. Dati pa'y. Hustuhan, amor! Hustuhan! Leia, balasang ko. Pasensyakan, no pakibiyangak matan ti biyagyo. Nana, Saan ang mailimod kanyak ti mapaspasamak kada kayo, iti kadindenam. Amok, asaksaktan na ka. Nana, Ay nabalasang ko. Agpanunot ka kuma. Saan ka asugsugsugan? Panagkunak katawan na saya at apagbanagam iti din na dayjay alalaki. No siya kamay sa, jaktal kan dayjay. Sa bali ti panangkita kan ko ana. anya ti kayat yung asawan, Nana. Basta ti maibagak. Agpanunot ka kumaanay bag. Gapo tano ibantay mo ti bagim kan ko ana. Ay kaasi ka laang. Laglagi pa nga adda anak mo. Dayta ti tandaan. Leia! Leia! At niya, amor. Sa anak pa'y anak ka impake. Leia! Apa naging impake ka ha? Jak ikas kaso. Paspasak tag impake. Apa di ko na malimpasan nak? Saan? Anay ko, ibatan na amor. Anay ko. Kagatak man lang ti imo no. Tarak pa'y. Sa kagayam ah. Teki mati parakin ka. Anay ko. Anya? Marit natin ang amang
Diyos ko. Nakaadayo kami. Aglimang kami latan dito'y banyo da na anak ko. Husto launay timbagan ni nanak ko. Saan ang mabalin nga ibantay ko tibagik ken ni Amor? Umadayo ak. Ngamnas kan nga isakripisyo ti anak ko. Tapno saan kami ang marigatan nga agina. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seriya tayo itaalawas ang napauhuan. Panubo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsikog ni Leia. Banag ang nagpungtutan unay iti amana. Pinapanaw da nga ro daytoy iti balayda. Kat nakidannakan ni Amor. Kalaat mat ang nagbaliw ni Amor. Kat nakakaasin ni Leia iti sidong na. Iti may sangal daw, nagawid ni Amor ang nabartek. Kat pimanaw adagos ni Leia, akadwana ti anak na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Panubog. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Patpatgan ka una yan. Awan umasping iti pamatagkuhan ka. Nasakit para kanya. Nga masapul nga aramidak da ito'y. Tapno santa na marigatan nga gina. Ibturak ti sa amarikrik na. Agsapulak iti mga ampun kan ka. Tapno aywanan da ka na ibag. Tano isurot ka iti papanak. Amangan no di ka may payan itinaranya ka Masakbayan. Katsapay la ko na mapakawan na anak ko. Sigurado ka kadi, akayat mo nga ipaampon kanyak ti anak mo. Wan kabsat. Imbagak aminan ang makagapo. Iso asapay la ko matapadakkalan nyo anaimbag. Wan kabsat, ikarik daytakan ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo. Agyaman ak unay kabsat. Di ka madanagan, Leia. Ipatag mi, kaspudpud no nga anak mi, ti anak mo. Gapo, taawan anak mi. Itapay lang. Dakkal unay ti panagyaman ko kada kayo. Katsapay la ko ma. Tainton madanon ti aldaw nga agkita kami. Di yun to ko maipaidam kanyak ti anak ko. Wan kabsat, maawatan ka. Iso anawayakan to amang sarungkar iti anak mo. Sangit ka asangit, Leia. No agbababawi ka anang ibati ka ni baby, mapantasublian. Saan, Meli? Day talang ti amok akasayatan ang wagas. Tapno natalgat ti kasasaan ti anak ko. Iso nga anusak ti mayadayukan ko. Ngam apay nga ron nakasta ka. Maladingit anak lang. Gapoy tinagbambanagak. Apayakas to'y. Kanya tinagbasulan. Tapno mapasamak kanyak ti kastoy. Meli, nasingpet ka. Iso asaan adusakin ka dayta. Panubok na daytoy kan ka. Anya ti planom ita? Umadayo mapanak iti adayo a lugar. Nandiya ka mo tigasat ko. Amang ano inton bigat katawanak gayaman. Pangaasim niya. Di ka kumagpanunot iti kasta. Di ka latan pumanpanaw no kastamot laang yada iti panunot mo. Pasensya kan, Meli. Ngam dinak malapdan. Kat pangaasim. Pakikit-kitam to ti anak ko. Nagyamanak, gaputan nasarakan ka, Meli, balasang ko. Apay ka di tata.
Pangaasim ka din balasan ko. Isurom ko matidagos ni Leia nga anak ko. Ladingit tata. Ngam nabayagan nga awan dito itigayim ko. Anya, sa dino nga rodan ti ayan na. Napanon iti adayo a lugar tata. Gaputa kinunana amapan nasaraken tigasat na iti sabali a lugar. Anya, Wen tata. Saanan ang nagpakpakita kada kayo? Gaputa muna alinipat yon. Iso nga ingkadeng na saan latan nga agpakpakita kada kayo. anya. Ay, nakakasimat gayam tinagpambanagan ti anak ko. Ay, agbababawi ak. No apay ang naglablabesak. Basol mo ti amin mando. No kumangamin pinakawan mo adagos ni Leia. Saan kuman nga imadayo? Bakawanan na kumabakit. Nakakaasipay ti anak ta. Sa dino nga tan tinakadandanunan na. Sapay kumata na talgada. Diyak lakid di mapakawan ti bagay. No anda ti saan anasaya at amapasamak kadakwada. Naladaw day ta na panagbabawi mando. Basol mo ti amin. Basol mo. Agsabat tamad kayam iti dahi ti alugar Leia. Kaya't na asawan. Data tinay kariti tunggal may sa. Sika, Wen, pinanawan nak ngam agsabat tamad lagayam. Agkuyog ta na mapan iji dagos mo. nalpasan ti amin kadata. Iso apang nga asim tadi na ko nariribukan pa'y. Saan pa'y analpas? Gaputa nagsabat tamanan. Kaya't na asawan. Panawanan tapno ornusan tati amin. Saan? Awanin ti lugar mo itibiyag ko. Gaputa dinadangil mo tibiyag ko. Agraman ti anak ko. Iso nga imbilang kan anatay. Kat intanam kan itilipat. Anya. Wan amor. Kat daytoy kitandaan. Dumtang to ti panawan ngagpulo ka. Ikarom tinagbasolam. Kat nakarkaro pa'y timarik ng arikat. Ngam ti impalak mo kanyak. Anya. Ditakan. Leia. Abit lang. Leia. Jakon ikaskas. Panagkunak. Sa anak anatalga dito'y. Gaputaan muna ti ayan ko. Partak kimagna. Kat manglikawak iti pagnaan. Tapno dinak masiputan. Kat diyan ko nagsayang iti panawin. Pumanawak kon iti daytoy alugar. Brent, apay ang nababati iskor mo iti kwestiyo? Pasensya kayong nanang. Talaga jak mawatan ti lesson mi. Ay na, sayang laang ti balon mo no kasta. Kita ang dagiti kakadwam. Nangangato ti iskor da. Pasensya kayong nanang. Sana bale. Saysayatak inton sumaron no akwis mi. Aramidak ti kabala. Rombang laang. Danong kasta ka na yung ti maalalam iti kwestiyo. Ay nasaysaya at laangan no agikat ka. Kat tumulong ka laangan iti trabaho. Saan nanang? Kaya't kumati makaadal. No kasta nga rod. Tarimaan ti panagadal mo. Gaputadyak kaya ti aggas-gastos lang iti awan serbina at tao. Adyak mo't kapkapin ano. May anya ka din day tangay bagbagang. Ah. Ala, Brent anak. Mapan ka pa iti silid mo. Ingka agripaso. Uwan tatang. Apay akasta ka maten Amy. Nakaululpit kalaunay ka ni Brent. Ha? Uray kumamat, no di mo ibaga, adi mo kapkapin ano di ubing. Kat, pudnumat. Jakon kanunungan day tang aramid mo. Aday unay tiriknam ka ni Brent. Inala ta jay ubing, tapno ipatagta, kaspudpud nung anak ta. Ang apay akasta ka maten. Gapo ta italaang ama panunot ko. Nga ang mga nuputot mo iti dayjay aleya. Anya? Anya ka mo ngay. Ang mga nukampay idi. Agin aampon ka. Ngamjak gayam am mo. Sikat yakin putot. Narugit mo't gayam ti panunot mo, Amy. Apay, adda ka di pamanaknak mo, itiday ta nga ibagbagam. Awan. Ngam kayat ko laang ti agsigurado. Mas daawak ngamin. Taapay akayat mo launay nga ampunan ni Brent. Kat aduma dita ti mabalinta ko mga ampunan. Gaputa maasyanak launay, iti agina.
Dakkel kamin. Ngamsan pa nagbaliw ti trato ni nanang kanyak, tatang. Sapay ko ma, tadi ka maumuma barok. Pasensyaam ko malatan tinayo. Wan tatang. Sana bale? Tadda kayo matamang ipatpatag kanyak. Patpatgan ka unay barok. Isu kahit ka apagadalan. Isu apang asim kumaa. Igad mo ti panagadal mo. Nga oray kas jay ti inayo, kanda giti kakabsat mo. Wan tatang. Ikarik deta kada kayo. Gapo tadyak kayat asayangan ti gundaway. Tapno masaganak ti masakbayak. Kailiw kun ti anak ko. Nukwen-kwenta ak titawan. At daitan iti umuna ato kad ti sekundarya. Nadagsan unay tirik na kamang pampanunot. A pinaampon ko ti anak ko. Ngamtsak kabailan nga itadkan ko na tinaranyag ang masakbayan. Ang mga no agbisin itisidong ko. Diyos ko, tarabayam ko mati anak ko. Kastamat dandag itinagan na kanya. Kastamat da emi. Tapno ay wananda na imbag ti anak ko. Katulungan na kumamat. Tainton nagkikita kami kadag iti patpatgak iti biyang. At danton maipagpanakal ko kadakwada. Ay, no ko mga hindi mo pinapanaw idinileya. Ada kumamot kag kadwata itamando. Ay, nagbabawi akong tinaramid ko. Isu apang nga asim kumamat. Di mo matkumansang kaulit dayta. Pasensya kan. Talaga ngamin na nasakit tinakam ko kan ka. Kasla ngamin saan ka nga ama. Mala, anusak adenggan amin nga ibagam kanyak. Ay katwan ngamin, talaga saan ama punas tigurak kan ka. Gapo itinaramid mo. Luling, pangasim kumamat Pakawanan nakmat kumaan. Gaputa nagpabawi akong ti amin. Brent, ilutom day tamasida. Kat agao ka iti kanan dalinlin kan tonton. Wan nanang. Partakam ti agunay. Mabisinan dagiti kakabsat mo. Ngam di ka pa'y nakaidasar. Nanang. Dadakkel damit ngam iti siyak. Kabalan damit ko mga minan ti agidasar iti kananda. Anya? No anya ti imbagak. Iso ti matungpal. Ngam nanang. Kasla na labas maten. Dakdakkel da ngam iti siyak. Ngam idasarak pala iday ti kananda. No di mo kayat atong palan ti imbagak. Nawaya ka na pumanaw dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya ti pumanaw dito Gapo tapatpatgan kayo unay. No kasta nga rod. Agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tano saan? Talaga papanawon ka. Talaga ka di anaulpit ka kan ni Brent. Ammom ti makagapo. Iso addi kan mas daaw. Mapunpunwan akon kan ka Emi. Saan ko aputot ni Brent? Tapno parigatam unay. Ngam apay nga rod amas isakit mo ngam dagiti anak ta. Gapo taawan ti makitak abiddot na. Kan saanan ang maiparbang titratom kan kuana. Kan maysa, inampunta. Isu arumbang ko mga ipatagtamat. No siyak. Jak maikari nga ipatag ko. Ay, lawlawan kon. Jak la ko maimanugot idin. Isula ka na yun ti pagsubsubangan ta. Dahil jay nga ampon. Di mo sang kaulit ti ampun Emi. Ang mga numangag ni Brent kat masakitan tilik nana. Tatang, pudno ka di tinangag ko idi agsarsarita kayo kininanang. Ha? Nga niya anak. Amay sakla ngampon. Ha? Pangasyo tatang. Ibagayo ko matagpaiso. Sa anak agumura. Isu ka di akas day ti trato ni nanang kanyak. Juan Brent. Um, Husto tinangag mo. Ampon ka laang. Isu arombang laang agtungpal ka iti kayat may amapasamag. Emi, pumanaw kan ditoy. Brent anak. Saan apod no dayta? Kun kunan na lang dayta. Sana kon nga ubi nga basit. Tapno jak maawatan ti amin. Nalawag tinangag ko. Kat sana ko na mas daaw. Gapo tamadlaw ko asabali ti trato ni nanang kanyak. Talaga nalabas kan, Emi. Apay atin ng panak! Gapo taglablabas kan. Kita man, nangag-amin ni Brent dagiti imbagbagam. Di mula pinampanunot ti Marik na jayubing. Takabaulan na kon atong paan. Gapo lang itinay jay nga ampon. Awan ti basol ni Brent.
Isu asaan arumbang akas jay titratom kan kwa na. Agpanunot ka kumamat, Amy. Uray anya ti aramidak. Adayo ti riknak iti dayjay at tao. Anya? Saan kayo nagsubang? Di kay danag. Di dakon makita dito iti uray ka anuman. Kantap no saan kayo nga agapakin ni tatang gapulaan kanyak. Ngam laglagi pa niyo kumakanayon dito Napatig kayo kanyak. Kat agyaman naklaangan iti amin. Jakon maanusan ti trato ni nanang kanyak. Jak kumakayat ti pumanaw ay jabalay. Ngam jakon kabalan. Kan maasya nakunayan kinitatang. Kanayon nga apaan ni nanang kapukanyak. Iso anas kan nga ramidak dito At sumunga datrak. Daytuyin ti urayak agundaway. Kat sapay la kumatag baligyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauwan. Panubo, dito'y drama tayo. Timasakbayan. Insurat para radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimanaw ni Leia iti dagusdakan ni Amor. Kat impampun na ni Brent nga anak na. Iti panaglabas ti panawan. Nagbaliw ti trato ni Amy kan ni Brent. Ta ipagarup na nga amangan kanunuputit ni Edgar ni Brent kan ni Leia. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andan sumunga datrak. Daytuyin ti urayak. Apag iso. Nagsarden. Aghakot siguro dayto iti basura. Umayayon ti gundaway kanyak. Agluga nak iti dayto atrak. Tapno makadano nak iti sabali a lugar. Makamuditan no sa dino ti pakadanunak. Aglemengak kadag iti sinako a basura. Tapno saan da ka makita. Ano sa kun ti angot ti basura. Anya tinagan mo. Apay ang naglugan ka iti truck nga agkarkarga iti basura. Sa dino ti ayan, dagiti naganak mo. Nana. Sige, agsao ka. Di ka agbuteng kanyak. Gaputa saan ka adangran. Pimanawak namin ni Jebalay mi. Kat awan tiya mo kapag luganak, kan papanan. Ay, ubing ka pay. Saan arumbang nga agbasak-basak ka ditoy? Apay apimanaw ka ijabalayo. Nana. Ala, sumurot ka kanyak. Mapanta iti police station. Diyak kayat nana. Bye-bye anda kon ditoy. Saan ka nga agbuteng? Saan ka nga ipakulong? Diyak kayat nana. Agsubliak langan ni J lugar mi. Agrasunak. Tapno sandak na ipan iti police station. Amom ka di, ti pagluganam? O nana. Alaam nga ruday ti akwarta. Ingka aglugan, kat agawid kan. O nana. Kat agyamanak. Inakon. Usarak na ito akwartang inted na. Pumanawak dito Kat agbiro kak iti mabalin ko ang pagturugan. Kita am dayto abungat inaramid mo, Amy. Pimanaw ni Brent, kat saan tan ang mabirukan. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Makaammo matan iti biyag na. Anya? Apay aya amasatnan kalaunay iti dayjay a tao. Agpudno ka man kanyak. Pudno ka diti atap ko, aputot mo dayjay a Brent. Amy? Napigsa ti atap ko, nga anda pa kay naigam iti dayjay a Brent. Iso akasta ka. Tangay dayta ti kanayon ta pagapaan. Agpili ka, Amy. Anya? Agpili ka. Baliwam dayta nagalas nga ugalim, wenno agsinatalangan. Anya? Anya nga ta lugar da ito May ibos 20 kwartak nga inted da kanyak. Iso ang masapol nga agbiro kak iti daduma kanak. Apag iso.
Adaw masinig dito eh. Agdamag ak man kitdikan ko, ana. Nana, mabalinti agdamag kada kayo? Ha? Ha? Sika! Da kayo? Apay nga da ka dito eh. Saan ka di abinilin ka idi nga agawid ka iti balayo? Isu nga ron nga inikan ka iti kwarta nga aramatam. Kinapod nuna. Diya kaya ti agawid, nana. Gaputa ka na yung dakaungtan. Kan paspasakitan ni nanang ko. Anya? Ang amangan no birbirukan dakan. Amangan no naragsakit din ni nanang ko, nana. Gaputa idi pa ila nga kaya't na pumanawa kay balay mi. Tas anak namin napudpud nung anak. Anya? At idug asalay sayin, nana. Isu apakawanan dak ko ma. No jak tinong paltimbilin nyo kanyak. Inalak ti kwarta. Kat isu ti inggatang ko iti kanak. Oh, Dumngag kayo, nana. Ta isalaysay ko ti amin. Tapno maawatan dak. jak laim pagarob. Akas tagayam tinapasamak. Itapay laeng. Pakawanam ko man ti inam. Nana, Di mo gurguraan ti inam. Kidawam laengan iti namarswa. Asapay ko matagbalbaliw. Kat makita na ti patag mo kas anak na. nana. No di ka makaanos. Umay kalaengan ijabalay ko. Tulungan na kamanggad. Tapno adda paggatang ta iti kananta. Ngam di na kayat asawan nga igawid ka. No kayat mo ti agsubli ijay lugaryo. Nawaya kalat ta. Agyaman ak, nana. Ngam no ita. Jak pay kaya ti agawid iti lugar mi. Aglalawak namin ti marikriknak. Kat jak amo no anya ti aramidek. Sige. Ngam no kayat mo ti sumurot kanyak. Agawid ta ijabalay ko. Ngam kas iti naibagakon. No kayat mo ti agsubli ijabalayo. Nawaya kalat ta. Balong. Melay, balasang kaw. Aging gakadita. Katawan pa'y ti damag mo iti anak kaw. Awan tata. Ngamin, saan kami muta na nagsabsabat? Ay, Ngam saan kaya mapukawan itinamnama? Ikagumaak asapulan ti gayam ko. agyaman naklangan balasang kaw. Ngamanon atawan tinaglabas. Katjak pulos nakita. Ay, nujak ko mga min naglablabas iday. Ang mga anusan apimanaw. Kahit kaden nami kumaita. Wen nga rod tata. Maasyanak iti gayam ko. Gaputan na pukawan itinamnama ang mapasayat na tibiyag na. Isu nga impaampun na pa yung ti anak na. Anya, Wen tata. Da itatipod no. Ngam ti jak mo. No kasano ti kasasaad ti anak na iti sidong tinangampun kan kwa na. ay, pangaas imbalasang kaw. Kaduan na kuma. Tabirukan ta ti apo kaw. Aday unay ti ayanda tata. Amang ano saan nyo akabailan ti agbiyahe. Ay, Syaklaangan ti mapan iti ayanda tata. Kat pakaamuan kayo no kasano ti kasasaad da. alaman nga rod balasang kaw. Katagyaman ako unay. Sapay kuma tamabirukam. Kahit makumpleto kami na sa nga pamilya. Tata, Mariknak itan tinalaos a panagbabawe. No kumangamain ta sa anak a naglablabas. Saan kumakastaw iti mapaspasamak ita? Kalahat da ito yung isa sa rungkar mo, Meli. wen Emmy, imayak ta kayat kayo ako mustaan. Awan ti pagdanagan yung kada kami. Gaputan na saya at akanayon ti kasasaad mi. Nasayat no kasta. Kat ni Brent, kumusta itan? Sigurado abarito itan. Sa dino ti ayan na, kayat ko ang makita. Kwa, Ni Brent kunak, sa dino ti ayan na. Meli. Apay adi ka makasungbat, Emmy. Anya ka di tinapasamak iti ubing.
Nabayagan nga awan iti sidong ni Brent. Gapot a pimanaw. Kat saan min anabirukan pa Anya, binaybay anyo ti anak ti gayem ko? Anyan to ti may baga ti gayem ko no maamuan na daytoy. Pakawanin na ko, Mameli. Ngamjak gayam ka maulan nga ipaay ti pamatag ko kan kuana. Gaputa atap ko. Apo to ti asawa kan Leia. Anya, kasta gayam ti panunot mo, Emi. Impagarup ko anasaya at kaagayam. Ngam nagbiddo tak gayam. Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ngam daytoy ti tandaan am, Emi. Gapo iti day tanga inaramid mo. Di nakapagtalnaan ti konsensyam. Katsyak ti mang panagnag, asaan apod no ti atap mo. Gapo ta amok ti ama ni Brent. Anya. Diyaka mo ti aramidag. Kasta unay ti panakakonsensyak. Kalpasan ang nagsarita kami kan ni Meli. Sapay kuma, tagpanunot kam titan. Sapay kuma, tama amiris mon tinagbiddutam. Italaang ang makariknaak iti panakakonsensya. Gapo iti inaramid ko kan ni Brent. Nuapay nga ita masakitak, saka nakaamiris. No kaano pa'y adjakon kabaalan na sa pulan. Ikagumaak ti amin. Sa pulak ni Brent. Agurnungak iti aramatag amang birok kan ko ana. Manon atawon tinaglabas. Sigurado abaron dayjay. Kat amangan numarigatan tayon amang sapol kan kuana. Ngamno pa'y kasta. Sapay kumata na saya ti kasasaad na ita. Kan napasaya at nakuman ti panagbiag na. Tatamando, ladingit nga ibaga kada kayo. Ana pa ayak laeng iti panang birok ko ka ni Brent. Anya? Napanak ijay lugar na. Ngamjak na birukan. Gaputa awandan ijay. Una yan ti kastoy. Dep-depak itaan tinalaos a panagbabawi. Gaputauren no anya ti araramida. Awan siguro tinamnama nga agkikita kami pa'y. Tata, Nunaduma. Mapanunot ko pa yan. Nga mangan nunatayan ti anak ko. Kastamot tan ti apo ko. di kay agpanunot iti kasta tata. Si bibiyag da pay laeng. Kat madanon to ti panagsasarak yo asa nga pamilya. Barok, aginanakamot ko ma. Di mo abuswan ti bagim. Wala na. Di kag danag. Ay, oo na yan ti biyag. Wan nga rod na. Ngamsa na bale. Tauray kaskasan ho. Naituloy ko lahat ti panagadal ko. Ngam, oray saan ko siguro nga ituloy nana. Angam sayang. Adda ka kuman iti maudi ato ti sekundarya. Intun sumaruno a panagsasarak. Wan nga rod nana. Ngam oray sahanin. Marigatan tayo unay. Agsakit kayo matan. Iso atilangan masapsapol tayo ti itiggadak iti panagkumkumboy ko. Ay, pasensya kan Barok. Jak ngamin ang kabailan ti agurnong kadag iti mabalin a mailako a basura. Nakapsutak matan. Amangan no jakon agpay-agpay. Di kay kumagsaw iti kastanana. Da kayon tinagbalin nga inak. Iso apang asiyo. Saan da kumapampanawan? Nagpigsamanan dito no. Kat makariknaak itilitay no kastoy apa nagtututo. Gapo iti panagmaymaysa. Kastamat amariknak ti iliw ko kadag iti dadakkel ko. Nang runay iti anak ko. Apay ngamin adinak mapakawan tata. Apay adinak inawat idi. Tapno saan tayo kumaan nagiin na tayo. Naragsak tayo kumaita. Kanaamangan no saan akastoy ti kasasaan ko ita. Ti anak ko. Sigurado abaron. Sapay la kumata na talagad ti kasasaan na. Iti sidong daebi. Talaga asaan tayo na masarakan ni Brent, Edgar? Kung nagtupay kat, no addaman ti mapabasol iti dayto ay napasamak. Awan sa bali, no di sika. Anya?
Katwan mat, gapo ngamin iti kinarugit ti panunot mo. Tila inararamid mo, iso apim manaw ni Brent. Uston, pangasim. Naka-Amerisak matan. Kat nagbabawya kon ti inaramid ko. Ngam naladawan ti amin. Pangaasim, naka-Amerisak matan. Iso apakawanan na ko ma. Tulungan na kumakit di amang sapol ka ni Brent. Laya, nabayagan nga agdat-dato nakan ka. Pangasim taklo ni mon ti panagayat ko. Rico, idi pa lang nga imbagakan ka ti sitwasyon ko. Iso apang nga asim tasardengan na kuman. Ngam awan ti aniyaman na day takanyak. Nakasagana ka mga awat iti amin, gaput ay ayatan ka. Rico, Kasi tingkarikan ka, Laya. Nakasagana ka mga awat kan ka. Urayan niya pa'y tinapalabas mo. Ken urayan niya pa'y iti kinasya sinom. ala, ikan na kumapay iti gundaway kung agpanunot, Rico. Kat no makauray ka, agyaman na. Ngam no saan, nawaya ka amang sapol iti sabali. Ala, Laya. Urayak ti pangadang mo. Kat saanak nga agsapol iti sabali. Nana, adamatan na urnong ko. Dakkel tinakumbuyak iti napalabas nga aldaw. Kat, anya ti planom ita. Ituloy mo ti panagadal mo? Saan nana? Planok ti agabang iti basita pwesto? Aglako ta itinatnateng. Sa nabale ta napigsa kayo maten. Wen, Barok. Mayatak iti dayta. Adda ka di kaya tiyong ibaga, nana? Kwa, Barok. Talaga ka di nga awan planom nga agsubli ijay lugaryo. Sapay ko maa, tadi mo panunutan papanawon ka. Saan pa'y nga ita, nana? Saanak pa'y anak kasagana? Edgar, kabaalam ka di ti agbiyahe. Apay ka di. Ada na kay baga kanyak. Kasla nakita da ni Brent ije kabangibang a barangay. Agpaiso ka di dayta. Amangan o agar arapaap kalaang. Saan? Imbaga da nga rod kanyak. Ala, agrobwat kan. Tainda sa pulan ni Brent ijay. Ala, mabitla ang arod. Agrubwatak. Tama panta iti lugar ang nga ibagbagam. Tabarang ni Brent nga agpaiso tinakita da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, timanaw ni Brent iti balay tinangampon kan kuana. Kat kumpormin tinakadandanunan na. Nagsabad da nga rod kanina na Lina. Kat ingkuyog na ti barito iti balay na. Trinato na nga rod da ito'y kaspudpun nung anak na. Iti may sangal daw, inalokoy ni Emmy ni Edgar, tapno sa pulanda ni Brent. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas anapuluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Alan agrobwat kan Edgar. Sa pulan ta ni Brent. Sa pulan ta iti kabangibang a barangay. Wano iti kabangibang nga ili. Mabitlaan, agrubwatak. Kat mapanta iti lugar ni Bagbagam. Tabarang ni Brent nga agpaiso tinakita da. Sapay ko mata masarakan ta. Kailiw ko matan. Manumutan atawan. Adi tay nakitkita. Ay, Ngala, intan Edgar. Ay, no sa di nula di tan tinakadandanudan ta. Ngam di ta nasarakan ni Brent. apay anal pa'y tabagam. Makapadagsan itirik na daytoy. Kung naklakit di no masarakan ta ni Brent. Agawitan.
Amangan no sa balit imbagada ang nakita da ditoy. Imposible nga mina. Nupod nung adda ditoy ni Brent, nasarakan tayo kuman adagos. Edgar, Alah, agawitan. Baliwan tan tumanan timang sapol kan kuana. Kumusta, Leia? Nakaikadang ka ka din? Rico, Ulitak manan timbagak. Patpatgan ka. Kat ikari, di ka paspasakitan. ngamaddan anak ko. Kat impaampun ko. Gapo iti da itang inaramit ko. Nagbalinak ama naging bubukod nga ina. Di ka kadi maupay iti da itang inaramit ko. Saan, Leia? Gaputa maawatan ka no apay anaaramid mo tikas jay. Rico, Nakasagana ka mga langon kan ka. Sana kabaknang nga may kagumaga pasayaatan tibiyag ta. Babaan iti panagsalukag ko. may katlukan a lalaki iti biyag ko. Okay kadikan ka dayta. Awan parikot iti dayta, Leia. Ala, jak ipaidam ti panagayat ko kan ka. Aklonen ka, Rico. Ngam sapay la kumata di nakpasakitan lang. Nana, nakapsot ti pwesto ta. Awan unay ti agatang iti lako ta. Talaga akas ta, Brent Barok. Dakdakkel pa iti biro ko iti panagkumkumboy ko. Wenno, agkumbuyak. Kat da kayo pa lang ti agbantay dito yung pwesto tayo. Mabalin mo't. Saan ka kadi amarigatan? Saan, Nana? Nakapsot mo't ngamin ti pwesto ta. Obserbaran ta pa'y. Tanuawan ti pagbaliwan ta. Isardeng talangan. Saan, Barok? Ti panagnegosyo kat ininot dayta. Karugrog iti pwesto ta. Iso nga awan unay aggatang. Sa bagay mo't di ah. Wen, inton maamuan ton dagiti buyers. Adun to ti agbalin, asuki ta. Sapay ko mga ta kasta, Nana. Agan anos ta ka di, Brent. Laglagi pang ti kanayon ko nga ibagakan ka. Saan abigla ti panagdoras? Ininot dayta. Wan, Nana. Kat agyaman ako, Nay. Mayat ka kadi iti singasing ko, Leia. Ti kadi kanayon mo nga ibaga nga agdenatan. Wen, Maawatan na kumari ko. Sa anak pa nakasagana ita. alang nga rod, Leia. Saan ka apilitan no di ka pa'y nakasagana? Sapay kumata di ka maumumari ko. Saan to apulos? Gaputa ay ayaten ka unay. Bakit? Mariknakaw na nakapsutak. Panagriknak at saan ako nagbayag. Mando, lakay. Lakaya kaon. Panawon mat siguro nga isublik ti bulod ko abiyag. Ngamsana ka naragsak. Amangan way pulang ko ti bulod ko abiyag. Nga adda tiliday iti kaunggak. Anya ka din day tasasawam, lakay. Gapaw tasan tayo ang nagkikita ka daleya. Kanti apo ko ta. Inaramid tanti kabailan ta. Sinapul mo dagiti agina. Ngamdi mo ida nasarakan. Gapo ta siyak matlaang ti akin aramid iti amen. Ala, di kan agliday. Sa pulon tayon tumanan ni Leia. Huwan bakit? Sapay ko tamabirukan tan. Sakbay nga ipulang ko, tibulod ko abiyag. Ay, nabanukak. Anya da ito eh. Basagak na. Madumot ti panawagan dito eh. At danagan ko. Basagak na. Agawitak ka no. Takailiwnak ni tatang. Lukas ta. Sapsapulandak. Kasaritak ni Rico. Katagpakadak. Mapanak ijay ilimi. Tamapan ko kitaan ni tatang.
Daytoyan ti gundaway ngagkita kami. At datan dito'y Santa Maria, Leia. Juan Rico, katdakkel gaya man tinagbaliwan ti ilim. Ket, anya ti maliknam. Naragsakat. Gaputa nakasubli akmat laangan dito'y lugar ni. Ala, isaganam nga rod ti bagim, iti panagsango yumanan iti amam. Leia, anak. Si kakadiday tangag paisaw. Wan tatang, ada akon. Agyaman, anak. Gaputa si bibiyag kapailagayam, anak ko. Apay tatang. Impagarupyo ka di anatay akon. Pakawanan na anak ko. Talaga kasta. Gaputa na bayag, adi ka nakita. Mapabasol na ka ni. No nabayag ajak nagpakita tatang. Saan, anak? Gaputa mo, dagiti nagbiddotaken ka. Jak laing pagarup akastoy kayo amasang petak tatang. Jak nagpakpakita kada kayo. Gaputa mo kakaguratak. Pakawanan na ko, mahanak ko. Itala nga makaamirisak. Dakkel tinagkurangak kang anak ko. Ngam pagyamanak, gaputa nagkita tamatlaan. Ita, adandanin isublik ti bulot ko abihag. Naimbag ti Diyos tatang. Gaputa inikan na tapay iti gundaway ang makapagsalita manan. Iti lasod ti manuatawan. Kasla imposible nga agkita tayo manan. Nga madnaak ita iti sanguanan nyo nga agsasawa. Babaan iti tulong tinamaswa. Naimbaga talaga ti Diyos, anak ko. Awanan ti amok nga ibaga. No di ka, pakawanan na kuma, anak. Siyak tinagpitot. Iso na pakawan kayo, tatang. Ngam sayang. Gaputa di yung makita ti apo ko yun. Tauray siyak mismo. Jak amuno sa dino ti ayan ti anak ko ita. Inted ko ti anak ko iti amamo ti gayam ko. Gaputa nagbutang akini. Tama nga no agbisin lang iti danak. Nga iso ti pagladlading itak ita. Gaputa dyan ko nakikita ti anak ko. Pakawanan na kumanak. Siyak ti makagapo. No apay, kasto'y tinapasamak. Ay, Nabanog kayo sa nga agsaso, tatang. Sige, baliwan tayong tumanan tagsalita. Hindi kayo sangitan. At titipan niyo. Punasin niyo dagiti luwayo. Gaputa na pakawan kayo. Anyan da ito agasat, nanang. Nagsabat manin ngagpay sa tidalan mi kinitatang. Ngam itimat maudi a segundo ti panagbiag na dito'y lubong. Baka pala dingit ngagpay so anak ko. Ngam agyaman talagan. Tanadanunan pa'y nga agang angas ti amam. Kat nakapagpinakawan kayo pa'y. Nagamakak ngamin, nanang. Amang ano din ang pasangbayan dito'y balay ni tatang. Ibaga tayo lata na nagbidot tayo amin, anak ko. Di na ka pinakawan ti amam, kat pimanaw ka. Kat iti papanaw mo, di mo nalaglagip ti amam. Kat na kami man, naladawan ti amin, idi sa pulan da ka. Naimbaglaangan, tanakitam ti panawagan bikan ka, anak ko. Wanan. Awan ti mapabasol. Awaten tayo latan. Talaga siguro aday ito'y kinaituding agasat ko. Anya nga ron ti planom ita, anak ko. Agsubliak iti lugar ang nagapuak. Manggadak. Kat ipasnag ko asapulan ti anak ko. Kat no andan tugon daway ko. Sarong karak tumanan ti tanam day ti tatang. Wen, anak ko. Agsubli ka nga agsubli.
Gaputawan ti sabali nga agnumar kadagiti na ibati ti amam. No saan laang asika nga anak mi. Wanan. Ngam no ita. Da kayo kumapay ti makaam mo kadagita. Oh, kitaam, barok. Napigsan ti pwestom. Wen nga rod, nana. Imbag tanda kayo anang bagbaga kanyak idi. Ket saan tayo ngayon sardeng? Wen tano kinanunungak ti pan nakaupay mo idi. Ay, awan tinasaya at amapasamak. Wen nga rod, nana. Ket ita, tadamat tan nawadwad a kwartata. Agparamid ta iti balay ta, nana. Ha? Wen, nana. Da kayo tinagbalin nga inak. Iso nga ita, ta nakabiro kakmatan iti mayat apag kwartaan. Kayat ko nga ipaay tinasayat apan nagbiag kada kayo. Agyaman ako unahe, barok. Gapo ta impateg na kaspudpudno nga inam. Gapo ta impatignak mayat kas anak, nana. Nga oray diyo amo ti kinasya sinok. Saan kayo ang nagdwa-dwa anang padakkel kanyak? Barok, aging ka di ita. Katawan pa'y planom amang sapol kadagiti pudpudno adadakkel mo. Pakawanendak, nana. No paayan kayo, may papaniti day ta abanag. Taging gay ta, awan pa'y riknak amang sapol kadakwada. Laya, aging ka kadita kat di mo pa'y kaya ti makidan na kanyak. Nabayagan nga agayan ayat na. Kat saan ka mat anagbalyo? Iso nga awan mat siguron ti rason. Tapno jak umanugot itikid daw mo. Agyaman ako na, Laya. Wan Rico, panawan mat siguron tapno panunutag ti bukod ko apagraksakan. Husto ka iti dayta. Kat naragsakak mat iti dayta apangadang mo. Ngam adda ko makidawakan ka, Rico. Anya dayta? Tulungan na ko maamang sapula iti anak ko. Gapo ta mailiwak una yan kan ko na. Di ka madanagan. Nakasagana ka mang tulong kan ka. May papan iti dayta abanag. Sapay ko mata di nakagura iti daytoy nga ibagak. Anya ka di day ta, nana. Napartak ti panagdoras mo. Nagbunga amin a panagsakripisyon. Nabaligi ka. Maghatang mo amin ang akayat mo. Makapan ka iti kayat mo apapanan. Nana, Ngam addamay sa abanag akurang. anya ka di day ta, nana. Pakawanemon ni nanam nga Emi. Kastamot ng tipudpudno nga inam. Di mo kumaguraan ida. Amok nga adan na dagsen a makagapo. No apay a pinaampunda ka. Nasaysaya at mutlaeng no pakawanam ida. Tapno naragragsak ka. Ala, wen, nana. Di kayag danag. Ikagumaak apakawanan nita. Kat into nakasaganak to. Siyak amis mo timapan iti lugar mi. Pangaasim ko, Mariko. Kuyugan na. Sa dino ka diti papananta. Agbiyahe ta. Mapanta ijay ayan ni Meli. Kat damagan ta no addadamag na may papaniti anak ko. Asino dayta, Meli? Jay ibagbaga kaagayim ko. Iso ti makaamam mo iti nangala iti anak ko. Ala, Laya. Kat sapay la ko mga rod, ta masarakan ta. Sapay la ko mga arod takas ta, Rico. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta iti alawas na napauwan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binirok da Edgar kan Emi ni Brent, ngam napaidalaan. Nagawid mo't ni Leia ijay balayda, kat nagpin nakawanda iti amana. Naduras matan ti panagbiag ni Brent, nang nadengaron ni Leia, abirukan na ti anak na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo italawas na napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo.
ti masakbayan mo. Sapay ko mga rod, ta masarakan tatigayem mo. Sapay ko, Mariko. Barang adda pa ije nagdagusan mi iti. Kat agpakadwata ang mapan ije balay da emi. Apay, di mo ka dinadamag idi, no sa dino ti balay da emi. Saan? Gapot aglalaok idi ti marikriknak. Tila ang adda idi iti panunot ko. Kat maitad ko ti anak ko iti tao amang taripato kan kwa na iti nasayaan. Sa bagay, maawatan ka. Itala ang maamiris ko. Ang nagdarasudo sa gayam. Kat iso siguro ang nagrigrigatak. Taday tatidusak iti inaramid ko. Ala, di ka nagsawi ti kasta. Binirok mo lang ti pagsayaatan yung agina. Iso na aramid mo ti kasjay. Agawid tan Rico. Apay ka di akasta ti langham. Nabayag gaya mon apimanaw ni Meli dito eh. Kat saan ka nun ang nagsubsubli? Dinamag mo kumaan no sa dino tinagakaranda. Di damat mo. Kan may sa. Ado ka nun tinagsisinublat anagyan itinagdagusan mi iti. Sa bagay, dakil matan tinagbaliwan na. Pinadakil dati balay kat adon ti kwarto na. Una yan ti kastoy. Masanak matunay kan ka, Laya. Di nakasyan, Rico. Gaputa siyak matla ang tinangaramid itigasat ko. Di ka agsawi ti kasta. Kat di ka madanagan. Agsabat kayon tumatla ang iti anak mo, iti udi na. Nana, andaman na napanunot ko nga aramiden. Kat dawatak ti opinyon nyo. Anya dayta, Barok. Andamatan na ipundar ta balay. Ken andamatan urnong ko. Iso akayat ko kumapadasan ti agi dispose kadag itinatnatan ije sa bali a lugar. Agbalin ka a disposer. Wen ko man, Nana. Anya ti makunayo iti dayta. Saan ka nga ta, amarigatan? Saan mat siguro, Nana? Andamatan nakasaritak at trackings. Iso apat check, asaan tanto amarigatan. Sige, Barok. No kasta ang negosyo ti kayat mo, awan mo ti makitak aparikot. Agyaman ako na, Nana. Gaputadda kayo ang nakasuporta iti amin na planok. Iso akanayo nagbaligi. Patpatgan kayo, onay, Nana Lina. Agyaman ako na Brent, Barok. Sika ti makagapo, no apay ang naragsak ti biyag ko ita. Nagasatak, gaputan nasarakan ka. Kat no pa naging bubukod man daytoy. Sapay kumata pakawanan nak tinamarswa. No anyaman dagiti nagbiddo tahak. Kat pagyam anak unay, tanasarakan ka kas anak ko. Anya nga ta, no agipatakdal tayo ti balay tayo jay lugar yo. Wen nga agpaysoan niya. Kaslamayat dayta na panunot mo. At damot basit na urnong ta. Iso apat check, kabailan ta ti agipatakdar iti uray basit lang nga balay. Sige, Rico. Mayatak iti singasing mo. Ala, agipatakder tangarod iti balay. Tayo to nagsarak kayo iti anak mo, at danto isagot mo kenkwana. Ha? Sana ka mang rabrabak, pudno ti bagbagat. Ket nasayaat, tada ti nakasagana apagyanan nanto inton matunton na ka. Ngam, pagkita kami pa'y nga ta. Di ka mapukawan iti namnama. Nasayaat ka a tao. Iso apat check, adi nakapaayan tinamarswa iti tarigagay mo. Agyaman ako na ikan ka, Rico. Gapukan ka. Na ikanak itinamnama. Kan kirad ti pakinakam amang rugimanan. Wen, tulungan ka, Leia. Gaputadyak kayat nga agnanayon, nga aglidliday ka. Mangrugrugi pala ang tinegosyo. Ngam adun dagiti sukin. Wen nga rod, Nana. Banag apakaragsakak launay. Angam jay kanayon nga ibagakkan ka. Nabaligi ka man, ngam sapay ko ma, tadi mo liplipatan tinagtaudang. Wen, Nana. Jak to polos malipatan tinagapwat, arigat. Ket dayta tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno masarangat ko dagiti bagyo iti biag ko. Agyaman ak no kasta baro. Kat di ka kumagbalbaliw. Taday ta tiragsak ko kas nagbalin nga inam. Wen, Nana.
Ikarik day ta. Impapusok amin abalakad jo kanyak. Kat inton maadanak mat itibukod a pamilya. Isunto mat isurok kadagiti agbalin nga anak ko. Nasaya at dayta. Kat, kaano asarong karam ni nanam nga Emi? Umadanin nana. Agur-urayak lang itinasaya tagundawan. Gaputa kayat ko ang nakasagana akto. Inton agkita kami manen. Laya, madamag ka man. Kayat mo kadya sa rungkaran ni Amor ije pagbaludan? Ha? Panagkunakat saan matadakas no sa rungkaran ta. Mapantay ti pagbaludan kat kasaritam. Pagbagaam ano makarwar kat agbalbaliwen. Nasken ka di pa'y asarong kara, Rico. Saan ka pilitan? Ngam no kayat mo atulungan tapno agbalbaliw sa rungkaran ta. Sige, sarong karanta ni Amor. Barang iti panagkita mi manan. Kat mapunas tigura amarikrek na kankwana. Leia, Siyak nga ron. Imayak ta sarong karan ka. Asi ka pa Amor. Dito'y pagbaludan matgayam titong palmo. wen, gaputan ang doktaran amin na nagbasulak. Amin abanag, adda katukat na. Ket ti pan nakaibalod mo, ti katukad ti basol mo. Amom ka di agapukan ka. Ket ad-adda ti panagkrikat ko. Sikat ti makagapo. No apay anayadayo ti anak ko kanyak. Saan kami pa'y anagkit-kita nga aging gaytan. Ngamdakkel unay ti panagyaman ko. Gaputad da ni Rico anang tulong kanyak. Tapno mga baruanan manan. Pagkawanan ako ma. Amok nga ti basol ko. Saan na sikat tinakabasolak? Udikat ado kayo. Itilintag. Kagronan na. Iti Diyos. Nasaya at mat na nakamiris kan. Agbalbaliw kan tapno makarwar kan dito pagbalutan. Diyak mo na makarwarak pa dito. Kapo iti kinaado ti basol ko. Nasentensya anak. Iti tong palbiyaga pa na kay balot. Anya, Maragsakan na. Gaputa nakasarak kay ti mangipatagkan kay tinapudno. Kat sapay ko matag na nayon na ita. Tapno maksayan ti pan nakasidsidir ti konsensya. Nana, binilin ko ti may sakadwa tayo ije pwesto. Ket isupay lang ti makaamo kadagiti sumangpet akarga tayo. Oh, kasta ka di barok. Ada ka di aramidam. Agbiyayak pa'y nana. Ne, sa dino ti papanam. Patgak itan ti kanayon nyo akid dawen. Agluasak, tagsublak iti lugar mi. Mapan ko sarong karan da nana Amy. Ay, agyaman hak. Tanapanunot mo matlaang dayta. Ala, agan-anad ka. Sapay ko mata masarakam ida. Awe nana. Angam, kasladi kay kayat apanawan. Natalgedak ditoy. Awan, tidak ka sa mapasamak kanyak. Nagbaliwan ti panawan ita. Agrairan dagiti managdakdakes, nana. Di nakpakadanagan ko nakmanen. Natalgedak ditoy. Iso sige, mapan kakit din. Kat sarong karam dananam nga Emi. Jakla impagaro, pasikadaytan Brent, anak. Naan-anay ka na baro. Kana, makita, nga dayon tinaturong mo iti biyag. Wenanang, siyak na ito eh. Baban iti asi ti apo. Napasayat ko ti biyag ko. Brent, anak. Ket da kayo. Kasanon ti kasasadyo dito eh. Kan, apay anak kaidda kayo kinitatang. Anda ka di sakit yo? Awan, lumakay kan bumakat kamin. Kat adda maten an-anayan ni. Maragsa ka nak. Tanasarakan kayo. Da kami tinaskaan nga agyaman. Gaputan na lagip na kami asarong karan. Itilaksid inararamid ko kan ka, Brent. Sapay ko mata mapakawanak. Diyak amo noon niya ti bagak nanang. Tunggal malagip ko tinapalabas. Aglalaok ti marikriknak. Malagip ko ti panaglugan ko iti may sa garbage truck. Ket nakasangpetak iti jak amo a lugar. Anak,
Ket noawan ni Nana Lina anang tulong kanyak. Jak amon no niya tinapasama kanyak. Amang ano jak nalasatan ti bisin ko. Ken lamin iti igit ti kalsada. Jak amo. No nagkikita tayo pay. Anak, pagkawanan na ko, ma. Nakaamirisak. Kat nakasagaan na ak amang sulni, iti nagkurkurang kas inaam. Anak, pakawanan na ko, ma. Nuawan Apolos tinaramidak iti manaw ka. Hamom ka di, analaos ti gurak iti bagik. Kabayatan ti panangisalaysay mo iti naglasatam. Tatang, nagbalin kayo na sayat kanyak. Nariknak ti panangipatigyo. Iswadiyo ko maguraan ti bagiyo. Anak, Insuro nak ni Nana Lina iti nasayata sorsoro. Kanayon na nga ibaga, ajak agimula iti sakit tinakam kada kayo. Iso adi kay madanagan. Gaputa saan kayo akagura. Dakkel lata ti panagyaman ko kada kayo. Gaputa innalanak iti pudpud no nga inak. Kat pinadakkeldak. Tanusan nyo ngay naramid na ita. Diyak mo. No nadanon ko ti kastoy abiyag ko ita. agyaman ako na anak ko. Kat agkidawak manan iti pamakawan kan ka. Ulitat nga ibaga. Tatang, lipatin tayo kuman, tinapalabas. Adayo matgayam tinaturong ni Brent. May sagaya man a negosyante ita. Wan nga rod, mabain ak unay, gapo iti inararamit ko kan kuana. Kan may sa, adayo tinagteng na, no idilig karag iti anak ta, nga impaayak iti atensyon kan pamatag. Ay, wan nga rod. Awan man lakadakwada iti nakalpas iti panagadalda. Isu nga ita, makitagtagad dalaan. Awanan maaramidan ta, gapo ta daditan, tsak pulos namnamaan nga agsubli ni Brent. Mano atawan tinaglapas. Kat iti panagsubli na, awit na ti baliki. Wan nga rod bakit? Ngamdakal ti pagyamyamanak. Gaputa bigbigbigan na talata. Kat dakal pa'y tigatan nga imbati na, tapno adda aramatan ta. Wan lakay. Banag apagbain ak launay. Iso ako na nga aramatan ta tinaduma amang patarimaan iti balay. Agpaaramid ta iti kwarto para kankwana. Kumusta nga iti panagkikita yo kadananam nga Emmy? Nasayat mat nana. Nagkidaw da iti pamakawan. Kat pinakawan ko ida. Kat masyanak launay kadakwada. Gaputawan mat ganti nagbaliwan ti panagbiagda. Ha? Dahil tatipod no nana. Noan niya ti itsura ti balay a pinanawak idi. Isumot lang tinadanunak iti panagsublik. Kaasi damat. Gaputawan mat tinakalpas iti panagadal na kadag iti duang anak da. Ngem uray kumaawan tinakaadal kadakwada. No nadiskartida iti biyag. Ngem sanmet. Tanaki asawa damat anasapa. Iso ama kitagtagad dalangit ha. Ay, sayang mat ti bambannog kan gastos dagiti naganak da. Wen nga rod nana. Ket gapu iti asik kadakwada. Nang ibatek iti basit agatad. Tapno ada aramatin da. Mangtedak to pa iti pagpatarimaan dan to iti balay da. Ay, nasaya at mat takas tati inaramid mo, Barok. Nana Adela, kaslada kayo nga ibagaan. Boss, Adday ta kayo manen. Brent, kung ayolatan kanyak. Diyak kayat nga awagan dak iti boss. ay pasensya kayo na. Oh, anya ti kayo nga ibagaan. Kurang ka di, tinted ko abayat tinatengyo. Ay, saan, Barok? Husto da itaw. Wen no, ada anak siya abalasang, akayat yung ngayam amo kanyak. Ah, naangaw kamat gayam, Brent. Agam sayang. Awan ti anak ko abalasang. Adamot amin asawa na. Kasta ka di. Ay, Brent. Inso ti apelyedom saan ka day? Wen na.
Nasao ngamin kanyak nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? Apay ka di, nana. Ada ngamin tigayam ko nga insaw ti apelyido na. Sapsapulan na ti kakaysuna nga anak na. Aniya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Brad, inso ti apelyido, saan ka day? Nasao nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? Wala na. Apay ka di? Ada ngamin gayam ko nga inso ti apelyido na. Kat sapsapulan na ti kakaysuna nga anak na. Anya? Wait, Brent. Kat nakuna na kanyak, Brent tinagan ti anak na. Anya? Nana. Mabalin ka di nga isuro yung kanyak ti lugar da. Tamapan ko biruken. Tama nga no ison tinabayagan na sapsapulak nga inak. Daytoy barawk. Leia inso tinagan ti gayam ko. Kat dayta nakasurat iti papel ti lugar da. Jaklaeng amaw no anya ti barangay da. Sana bali, nana. Sa akong ti makamamang birok. Tinapateg, naamuak ti probinsya na. Malagarod barawk. Kat sapay la kumata agkita kayon. Nabayagan analpas ti balayta. Ngam saan tapay anabirokan ni Brentrico. Di ka mapukawan iti namnama. Adun ti nagkidawan tayo ti tulong. Iso apat check. Agkita kayon to ni ti anak mo. Ngam bakit akon. Amang ano saan kami nga agkita. Tanakapsot akon. Di ka nga minagsawi ti kasta. Napigsa ka pa'y laeng met. Iso apat check nga agkita kayon to pa iti anak mo. Sapay la kumari ko. Agyamanak, gaputan nagsublikan dito'y lugar yo, Leia, kat nagkita tamanan. Wan nga rod, Meli. Ay na, manu atawan asaan ta nakit-kita. Nabayag asinapsapul ka. Ngam saan ka mabirukan. Sakat awan apulos ti makaamamukan ka kadagiti amin ang nagdamaga. Wan, Leia, gaputan nabayag kay Jabalasiw taaw. Sipod nagbali na kun nga ulila adamang, ijayan sa bali apagilyan tinagyanak. Isumat lagayam adi kapulos nakita iti lasod ti manu atawan. Ngam malading itanak iti pan nakaamok. Ngawan kaya man dagiti dadakkel mo. Wan, Leia, nakaptanda iti sakit, kat saan dan anay lasat. Ngam kasta talaga. Sana bali, tanasingpat tinakiasawaak. Maragsakan akparakan ka. Tanasapulam ti lalaki aparakan ka. Uray mo't si ka, Leia. Wan, iso anaragsakak. Gaputan na simpot iriko. Ngam sayang, tasaan kami anaadaan iti anak. Iso nga ikagkagumaak asapulan ti anak ko. Ala, di ka madanagan, Leia. Apaman amalpas ko ti as-asikaswag. Mapantay jabalay da, Emi. Barang adapay laan ijabalay da. Alaman nga ron, magagaran akon ang makakita iti anak ko. Agrobot kayo, nana. Ada papananta. Papananta ka di, Barok. Mapanta iti lugar nga insuro ni Nana Adelia. Amangan no adda ijay ti pudpud no nga inak. No kasta, adda na kaisurukan ka, iti ayan na? Wala na. Ti may sa asuki tayo itinaten. Iso adya kon sayangan dito agon daway. Sige, Barok. Ang masapul aya, asumuro tak. Wen na. Gaputa kayat kayo ngayam amo iti pudpud no nga inak no masarakak.
Leia, ada sa nga ilim. Asino ti sa nga ilik, Rico? Da kayo ka din ni Leia Inso? Juan, asino ka, Barok? Inarakop nak. Asino kaya? Siyak ni Brent. Siyak ti anak yo. Anya? Brent, anak ko. Ang yaman ako na ita nagkita tamatlangan. Diyak laing pagarob, asi kagayam ni Brent. Tinabayagan na sapsapulin mi kini Leia. Da kayo ka di ti amak, tata? Saan anak ko? Dumngag katay sa laysay ko ti ami. Nadagsandirik na anang ipaampun kan ka anak ko. Ngam napilitan na. Kaputa kayat ko amadaan kay tinaranya gabasang bayan. Nanang, Adak, iti maikatlo ato ka ti sekundarya. Idi nagayan ayat kami, iti na idi amam. Ngam idi naamuan na ama si kukak. Tinalikodan na. Katiga po iti na ita. Nagsubliak iti lugar mi. Ngam di na kinawad na idi tatang. Pinapanaw na. Iso asa anak alpas iti panagadal ko. anya? Aging nga impas ngay ka. Nga marigatan na. Gaputawan ti master kak a permanente a trabaho. Kan awan mga awir kan ka. Aging ka nagamam mo kami kin ni amor. Nakidin na akan ko na. Tanamati akadag iti karina. Nga ipatag na ta. Ngam saan ta nagbalin a naulpit. Nairaman ka pa yun. Gapo iti da ita. Naamuak nga gararamat gayam iti maiparit nga akas. Iso apim manawak iti siduna. Gapo ta kayat ka nga ilisikan ko anak ko. Kat iti da ita na pasamak. Napukawanak iti namnama. Iso ang agbiro ka iti pangipaampunakan ka. Tapno saan ka nga agbisin. Kas tagayan tinaglabasan niyo. Agyaman ako ay numawatan na. Kat pakawanan na kuma. No nagbalinak anarukop anang sarangat kadagiti panupok adimtang itibiyag. Kadagito'y lang anapadasak ti talan na tibiyag. Idi na amamok ni tatam ariko. Iso tinang ipatag kanyak. Kanang tulong kanyak anang abarwanan. Sana bali nanang? Tada ni Nana Lina. Ni Nana Lina tinang padakkel. Nang taripato, kan nang ipatag kanyak, kas pudpudno nga anak na. Brent, anak ko. Kat ni Nanang Amy Met, anang ipaampo ng kanyak. Kalata nagbaliw ti trato na kanyak. Iso ang nagtalawak iti balayda. Nga uray jak amot iti tinurturong ko. Kat nakadano nak ijay ili ti Santa Barbara. Kat ijay nagkita kami kini Nana Lina. Nga iso tinang ipatag kanyak, kas pudpudno nga anak. Anya? Inalukoy na nga agadal. Ngamga po iti kinarigat ti biyag. Jakon inlepas ti sekundarya. Ngam sa anak ang nagpatingga dita. Ingka gumak ti nagbaligi iti biyag. Awan rupak nga iparangkukan ka, anak ko. Anyan ta nagbali na kadakas nga ina. Saan, Nanang? Di ka agsawi ti kasta. Nawata kon ti amin. Iso asaan kayo akagura. Agyaman ako unay kabsat. Gapo iti panang ipatag mo iti anak ko. Awan anyaman na, kabsat. Kan may sa, naragsakak. Gaputa iti naminsan. Napadasak tinagbalin amay sa nga ina. Diyakam mo kabsat. Nababauna iti pagkitkitak iti bakikitan. Gapo kadag iti pasamak iti biagmi. Ngaman yang arot. Nalpasan ti amin. Awataklatan. Wen, karit dayta iti panagbiag tayo. Nagrigat kayo amin. Ken adda na dagsen ang makagapo. Iso ana pasamak ti kasta. Wan kabsat. Nga magyam anak lata. Gaputan nagsarak kabin iti anak ko.
Naragsak akon. Gaputam mo kun anatalgad ti kasasaad ti anak ko. Wen, kabsat. Kasano nga rod? Patuluyan nyo ka di mapan ije balay da kabsat, Emmy? Wan kapsat. Kasaritak ni Brent. Bareng kayat na nga isuro ti lugar da Emmy. Da kayo ti ibagbaga ni Edgar asang hailig. Wananang. Kas itiing karikada kayo. Agsubliak manen. Tao may kayo sa rungkaran. Ngamit kaduak ni nanang ko Leia. Kastamotan ni Nana Lina. Kan ni Nana Meli. Leia. Wan, Emmy. Imaya, gaputa kayat ka kasarita. Apay anaaramid mo ti kasjay, kapsat. Namati ak iti karim ini nga ipatag mo ti anak ko. Iso nagtalagak anang ipampun kan ka. Ngam nagbiddo taggayam. Leia. Tsaklaim pag-aro pakasjay karugit ti panunot mo kanyak. Ngam tapno mo. Tsaka mo ti asawam. Iso nga awan kinapudno dagiti amin nga atap mo kada kami. Uwan kapsat. Naamiris kong tibindot ko. Kat pang-asiyo ko ma. Napakawanan tak. Tsaka mo noan niya ti sarita kan kakapsat. Manay nayunan kat nga roon ti pan nakakonsensya. Gaputa ultimo ti asawam kat nairaman pa'y a pinagatapam iti saan na anasaya. Ay, Pangasiyo ko mananang. Nana Amy. Agpin nakawan kayon. Gaputan alpasan ti amin. Sana bale. Tanatalgad ti kasasahad ko. Ket dak kaya ta makita kayo nga ginginura. Ipagpagapok iti anak ko. Sige. Awan ay yaman na ti amin. Gampagyaman aklat ha. Gaputa tinaripatom. Uray iti apagbiit lang ang apanawan. kat ikarik. Sulitak ti amin ang nagkurangak ka ni Brent. Nga uray, nasaliwanwan itan ti panagbiag na. Agyaman hak, tanagpin nakawan mo't lang dananang mo. Kananam nga Emmy. Wen nga rod nanay. Ay, anyan ti kastoy. Kasla pinagayaman na kami ni Gasat. Talaga akasta, Barok. Saan tayo nga mo titurong tibiyag tayo? Isong anasken nga aramidan tayo ti ammo tayo anasayaat. Tapno inton dumteng man ti maudi asigundo tibiyag tayo dito lubong. Awan to ti pagbabawyan tayo. Wen nga rod, nanalina. Kat? Anya nga ro ti planom ita? Agsublita pa lang nga balay ta. Inta kita ti negosyo ta. Sana bale. Tagsubliak to ijay lugar da nanang Leia. Tamang tedak itigatad. Tapno adamat aramatin da. Kurang namin ti awit ko akwarta ita. Sige, Barok. Sikan ti makaammo. Ay naanak ko, sa dino ngamin ayat ipapananta. Mapantagatan ka dagiti masapsapol yun, nanang. Ken, ingkagatang iti kayat mo agatangan. Ay nasan ngamin na masapulan ako. Nanang, awan dakis na. Iso adi ka agad kay dan. Ala, wala na ako. Ti malabsan mi nga gidurturon iti kariton. Kasla ti ama ni Bren. Leia, sika ka di dahita. Ken, Pangaasim, Leia. Kasaritan ako, ma. Italaing nga kita ta. Iso ajak kayat apalabsen da ito agundaway. anya ti iba kam Ken. Kumusta kan? Kan asino ti kadwa mabaro? Iso ka di ti anak ta. Wan, iso ni Bren. Ti anak ko at tinalikodam idisikog ko pa ilaan. Anya. No kasta. Da kayo nga rod ti amak. Ay, wain barok. Sak nga raod.
Ket maragsakan ako na ita nakita ka. Ket kayat kong alain da ito agundaway nga kid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputa amanga no saan tayon taon nga kikita pa ay. Pakawanan da kuma, Leia. Ket Brent, anak ko. Apay ka di anak ko. Nanang, pangasyo ko ma, tamawa tandak. Ha? Agsublita itayan ni tatang. Kayat ko akasarita. Anya? Nalabit adidak maawatan. Ngam uray kas kasano. Amaklata. Iso apang asyo ko ma. Agsublita itayan na. Sige anak. Sika ti makaambo. Brent, nagsubli kayaw? Tatang, jakla yung pagarup adito iti pakakita kada kayo. Kumusta kayon? Ay, kasto yan, anak. Agan ano sak, amakikumkumboy. Gapo tayo sulang titam mo kapag trabahuan. Tatang, anak ko, jak may ladawan tiriknak. Gapo iti pan nakakita ken ka. Ken, ti panangawag mo kanya kiti tatang. Agyaman ako, nay. Gapo tauray sa anak apulo sa nagbalin nga maken ka. Amo naklata bigbigan. Ket pakawanan nakuma. Urayan niya pa'y tinampaspasamak. Ama kayo lang tatatang. Noawan kayo. Sa anak ko na itaw dito'y lubong. Anak ko. Tatang, narigat ti trabaho yun dito eh. Kaya't ko asumurot kayo kanyak. Ket tumulong kayo latan iti pwestok. Ay, saan na anak? Nairwamak dito yan. Kanjak mapanawan ti kalapaw ko. Alang arod tatang, saan kayo apilitan no diyo kayat? Agsubliak to nga ron dito eh. Tapasarin kayo iti kalapaw ya. Ket no kayat yo, mangala tayo langan kadag iti dingwen. Taison ti taripatuan nyo. Tainton mapanakil yo. Ti mapaglakwan nyo. Isonton ti usaran nyo para kadag iti masapsapol yo. Ay na, agyaman ako na anak ko. Mabainak, gapo tayo talangan nakita ta. Agam nakasaysaya at kalata. Gapo ta ama kayo tatang. Ket namnamain nyo ti panagsublik. Maragsakan ak unay. Gaputa ka maudyanan na. Nagsasarak tayo matlaeng. Wen nga rod kabsat. Kasladyak namnamaen ang mapasamak kada kami ti kastoy. Kasla dagiti mabasbasa laeng nga istorya. Ngam napasamak matan iti biyag mi. Tinapatag, nagsasarak tayo. Ket nagpipinakawan tayo. Day tatikas kanan. Iso anaragsak tayo. Wanan ako. Kastoy la siguro tinagbalin agasat tayo. Tapno agbalin tayo anatipkar. Kat madanon tayo ti destinasyon tayo. Kat timako na a destinasyon tayo. Kat iti sitong titong kalmaysa. Husto ka, kabsat. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Kat ti agdama kan masakbayan ti sangwan tayo. Nanang, agrubat kamin kini Nana Lina. Tagahawid kamin. Sana bale? Agpasarak to manen. O may kanto pasaran to balay ko ngayon patawid yun, nanang. Alawanan ako. Urayon mi day ta, Ngam ko ma, adito ikan nga umihan. Pasensya kayo, nanang. Jak mapanawan ni Nana Lina. Ken may sa, asidag unay tiriknaken ko na. Kapot ay son tinagbalin apan na kainak. Napya kada kayo kini Nana Amy. Tadakad kadwayo. E dinto ta ni Nana Lina, agmay-may sa. Iso asyak lang tinamnamaan na. Ngam di kay madanagan. Gapot agpapada kayo, anapatag kanyak. Alawanan ako. Maawatan ka. Kat agyaman akmanahan. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas na pauluan. Panlubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.